Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir çiçek bakımı ile ilgili karşınızdayım. Elimde barış çiçeği var. Barış çiçeği ile ilgili sizlere 4 önemli püf noktadan bahsedeceğim. 1 yaprak temizliği, 2 toprak seçimi, 3 böceklerden kurtarma ve 4 barış çiçeğini en hızlı nasıl çiçek açtırabiliriz? Tüm bu soruların cevabını bu videoda bulacaksınız. O yüzden videoyu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Birinci püf noktamız ile başlayalım. Barış çiçeği, saksı seçimi ve toprak seçimi nasıl olması gerekiyor? Ve saksı içerisindeki toprakta bu çiçek en az 4 yıl boyunca kalabilir. Eğer çiçeğinizde bir çürüme, kök çürümesi ve solma yoksa kesinlikle hem toprağını hem de saksısını değiştirmeyin. Unutmayın ki üretici firma her zaman çiçek için en uygun olan toprak ve saksıyı seçer. O yüzden siz de buna dikkat edin. Eğer çiçeğiniz çok büyüdü ya da bir çürüme varsa bu durumda saksı ve toprağını değiştirebilirsiniz. Peki en uygun toprak nedir? En uygun toprak az hayvan gübresi içeren, torflu, suyu süzebilen, geçirgen, hafif ve aynı zamanda Hindistan cevizi kabuğu ile karışmış olan toprak bu çiçekler için en uygun topraktır. Çiçeğinizi bu şekilde büyük bir saksının içerisine koyarak destekleyebilirsiniz. Şimdi ikinci püf noktaya geçmek istiyorum. Barış çiçeği ve diğer çiçeklerde yaprak bakımı nasıl olur? Bunun için gerekli olan su ve 1 yemek kaşığı dolusu limon suyu. Bir limonun sıkarak 1 yemek kaşığı dolusu limon suyu elde edip su ile karıştırabilirsiniz. 100 milim suya 1 yemek kaşığı limon suyu yeterli. Ve bir pamuğu bu suyun içerisine karıştırın. İyice batırdıktan sonra bu pamuk ile çiçeğinizi hem üstten hem de alttan tüm yapraklarını silin. Bu işlem ne işe yarar? 1. Eğer çiçeklerinizde bir böceklenme, bitlenme ya da farklı bir hastalık varsa bu onu dezenfekte edecektir. Hem yaprakları alttan hem de üstten bu temizleme yöntemiyle kontrol ederek böcek ve diğer hastalıklardan korumuş oluruz. Genelde salon çiçeklerinde bitlenme çok fazla olmakta. Özellikle salon çiçeklerinde çok fazla gübre ya da çok fazla sulama sonucu yapraklarda hastalıklar oluşabiliyor ve genelde yaprak altlarında oluşur. Bizler de bu tarz problemlerle karşılaşmamak için yaprakları bu şekilde limonlu su ile düzenli olarak siliyoruz. Ve özellikle salon çiçeklerinizin daha canlı, daha parlak yapraklara sahip olması için bu yöntemi mutlaka deneyin. Böylelikle evdeki tüm çiçekleriniz daha sağlıklı yapraklara sahip olacaklar. Hem de renkleri daha parlak ve güzel gözükecektir. Şimdi tüm yapraklara bu işlemi uyguluyorum. Tüm yapraklarını sildim çiçeğim artık daha sağlıklı. Limon suyunun antioksidan özelliği sayesinde bunu kullanmış olduk. Ve gördüğünüz üzere çiçeğimin yaprakları daha parlak ve daha canlı gözüküyor. Bu işlemi özellikle ayda bir kere uygulamanızı tavsiye ederim. Bu işlemi sadece barış çiçeği için değil, evdeki bütün salon çiçekleriniz, büyük yapraklı, yeşil yapraklı tüm salon çiçekleri için uygulayabilirsiniz. Şimdi üçüncü püf noktaya geçmek istiyorum. Üçüncü püf nokta için elimde bir elma var. Sizler de yumuşamış ya da çürümeye başlayan bir elmayı kullanabilirsiniz. Elimde bu elma olduğu için ben bunu şu anda kullanıyorum. Çok ince bir elma dilimi kesiyorum. Elma içerisinde şeker oranı yüksek olduğu için bunun çiçeklerde böcek temizleme için kullanacağız. İhtiyacım olan ince dilimleri kestim ve bakın eğer özellikle yeni bir çiçek aldıysanız bu tarz çiçeklerde böcek, bit ya da salyangoz tarzı problemler olabiliyor. Bunu öğrenmek için bir elma dilimini bu şekilde çiçeğinizin üst toprağın üzerine koyuyorsunuz ve bunu bir gece bekletiyorsunuz. Bir gece sonunda elmayı ters çevirerek altında biriken böcekleri, bitleri görebilirsiniz. Ve böylelikle bunu 3 gün üst üste uyguladığınız zaman çiçeklerinizi böceklerden
kurtarmış olacaksınız. Ve mutlaka bu çiçeğinizi bol ışık alan, pencereye yakın bir yere de konumlandırın. Bir gece toprak üzerinde beklettiğim elma dilimi üzerinde biriken salyangozları görüyorsunuz. Yeni alınan çiçeklerde bu çok sık görünüyor. Ya da elma dilimi üzerinde bitler de olabilir. Bunu 3 gece üst üste deneyin ve böylelikle böcek ve salyangozlardan kurtulmuş olacaksınız. Dördüncü püf nokta için elimde kuru maya var. Bugün kuru mayayı nasıl sıvı gübre olarak vereceğimi anlatacağım. Sıvı gübre için toz maya. Toz mayadan 1 tatlı kaşığı kadar alıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru mayayı 1 litre suyun içerisine koydum ve biraz karıştırıyorum. Sizler evinizdeki çiçek sayısına göre bunu artırıp azaltabilirsiniz. Bir dilim ekmek özellikle kuru maya içerisine koyarsanız bu mayanın daha hızlı aktifleşmesini ve içerisindeki yararlı bakterileri özellikle bırakmasını kolaylaştırır. Kuru maya içerisinde canlı yani faydalı bakteriler vardır ve bunlar çiçeklerin özellikle kök gelişimini hızlandırır ve daha sağlıklı ve daha güçlü kökleri sahip olmasını sağlar. Toz mayayı evde çiçek açmayan tüm çiçekleriniz için kullanabilirsiniz ya da yeşil yapraklı tüm salon çiçekleri ve barış çiçeği için kullanabilirsiniz. Bir streç ile bu şekilde kapattım ve bu karışımı bir gece yani 12 saat dinlendiriyorum. Kuru mayalı sıvı gübrem üzerine su ekleyeceğim. Toplamda 1 litreye tamamlıyorum. Sizler evdeki çiçek sayınıza göre bu ölçüyü azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Gübrem artık hazır ve bunu çiçeklerime vereceğim. Salon çiçeklerine bu tarz gübreleri verirken özellikle toprağın gübreyi iyice çekmesini sağlayın. Yani çok fazla kesinlikle vermiyorsunuz. Sadece vereceğiniz gübreyi akşama kadar çekebilmesi gerekiyor. Yani saksı altında su günlerce kalmayacak şekilde verin. Yaklaşık olarak 5 yemek kaşığı kadar verdim. Sizler de çiçeğinizin büyüklüğüne göre bu miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bakın altındaki delikler çok önemli, süzüyor ve saksı bu suyu akşama kadar çekecektir. Bu tarz sıvı bitki besinlerini ayda bir kere vermeniz gerekiyor. Evde çiçeklerinizin daha hızlı büyümesini, daha sağlıklı, canlı yapraklara sahip olmasını ve bol bol çiçek açmasını istiyorsanız mutlaka ayda bir kere dönüşümlü olarak sıvı bitki besini desteğinde bulunmanız gerekiyor. Evdeki çiçeklerin mutlaka magnezyum, potasyum, kalsiyum, mineraller ve vitaminlere ihtiyaçları vardır. Eğer sürekli sadece sade su ile çiçeklerimizi sularsak topraktaki mineraller, vitaminler zamanla azalacaktır. Bu yüzden gelişimi yavaşlayacaktır. Bu yüzden ayda bir kere mutlaka ya kendiniz evde hazırladığınız doğal sıvı bitki besinleri ya da güvendiğiniz gübreleri verebilirsiniz. Ben sadece doğal gübreler ile çiçeklerimi büyütüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ve özellikle bakın bu barış çiçeğimi de göstermek istiyorum. Bu da benim diğer bir barış çiçeğim. Bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz hem bu şekilde hızlı büyüyor.
bol sağlıklı yapraklara sahip oluyor. Hem de bol bol çiçek açmış oluyor. Yılda birkaç kere bu bakım ile mutlaka barış çiçeğiniz çiçek açacaktır. Özellikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer hemen abone olarak bana destek verebilirsiniz. Dünyanın dört bir tarafından sizlerle etkileşimde olmak ve sizlere yardımcı olmak gerçekten benim için çok büyük bir mutluluk. Bu yüzden lütfen yorumlar kısmına beni hangi ülkelerden takip ediyorsanız takip ettiğiniz ülkelerin isimlerini yazın. Teşekkür ediyorum videomu buraya kadar izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.